sesuaikan dan kemampuan. Saya bilang kan kemarin bilang berkali-kali saya bilang sesuaikan kemampuan teman-teman dulu di awal-awal. Jangan banyak inilah ekspektasi berlebihan. Boleh teman-teman mau ningkatin kualitas teman-teman, tapi kan perlu proses, benar nggak? Ya kan, nggak bisa lompat. Kayak suara-suara tuh Kak. Iya. Iya, nanti kita share dikit-dikit lah. Ilustrasi efek aja kali ya. Ilustrasi efek aja ya. Beberapa aja kali yang paling penting itu udah dapat kan tutorial yang di YouTube saya udah lihat tuh. Yang tutorial gampang paling gampang sering dipakai kan paling minum kan. Minum anak minum baca bismillah aja segala macam itu buat karakter anak-anak aja kan. Minum paling gampang cuma gitu. Iya, ya kayak gitu Pak. Dorong ini ya. Ya. Kok tapi di sini bunyinya. Oh ya. Ya, mana? Ada. Bunyi kok tapi di sini. Jadi tolong galak-galak. Ini tuh tadi ya. Kan bisa. Tadi bisa sekali. Enggak bisa lagi terus. Apa ya? Nanti kayak mau keluarin ini dah. Kalau mau detailnya cari di YouTube aja ya ada. Jahat sih belum ada subscribe. Ada itu. Mari tega nih. Mari tega. Yang paling gampang ngancingin baju kan gampang kan? Itu doang. Lidah ya, ngancingin baju bisa kan kepake kan ya buat sehari-hari. Habis mandi kan biasanya kan anak-anak pakai ngancingin baju. Nah satu lagi, ini saya pengen share di YouTube, belum sempat aja saya nih, belum buat videonya. Resleting. Yuk ya. Sedot ya. Sedot. Kagum langsung bisa kagum. Bisa kepake Pak. Bisa buat itu juga. Bisa buat. Itu tuh mulutnya. Nah. Aduh latihan nggak bisa. Ya. Pakai bisa ya? Bisa. Yang simpel aja. Latihan. Yang mana tuh? Apa bisa nih? Ada dari bawah nih Bun. Bisa. Bukan umut, bukan dikeluarin bisa. Nih. Sedot. Ayo coba diwakili Pak De. Ayo cepetan Pak De bisa. Nah, ambil kayak gitu. Ambil ya. Itu minum kopi ya? Lebih pelan. Lebih tipis. Nah, itu dapat. Sakit ya perutnya. Siapa yang bisa? Aku nggak bisa. Jangan ini dirapetin, Bu. Ngambil ngeluarin apa nyedot napasnya dari sela-sela. Siapa yang bisa? Coba. Nah, Ya bisa. Hebat. nah, Iya. dari samping. Tes. Nggak punya gimana? Itu motor yang lagi ngerem ya? Dilihatin. Tidak. Bisa kan? Kok ini? Subscribe loh. Lagi. Udah dapat tuh. Udah mau dapat tuh. Pakai air, Bu. Agar harus basah dan kering. Kalau itu Bang Uyum. Ganti box kering. Jangan Facebooknya Air nggak itu bisa. mah, air ini. Facebook juga bisa terima. Bikin lagi satu, aku lagi. Fanpage aja kan fanpage. Dua, iya. Ibu ya. Oke, sudah subscribe ya. Apa lagi ya? Nah itu bisa tuh. Nyop. Ketuk pintu kan gampang kan? Enggak. D buat D tapi dipatokin di atas dinding. Da. Tapi hilangin A-nya. Terakhir tuh yang 3 aja, jangan banyak-banyak dipusing gitu. Ada tetap minum air sama. Jadi udah nggak ada tos Nih. tapi
Itu macet bu, bukan da. Nah, Da. hilangin A-nya. Nah, itu E-nya masih. Nah, coba sekarang dipujiin, ditempel mic-nya. Dibekap biar kedengeran. Enggak dibekap bu, dibekap atas. Nah, pelan-pelan dulu, pelan-pelan gini. Pelan-pelan. Jangan cepat-cepat dulu. Sampai gini bunyi dulu. Kalau udah bisa didapat baru. Jangan mindsetnya di kepala. Nah, udah apa tuh? Cepetin. Nah, kurang tebel. Latihan lagi ya. Bener lu tebel. Saya tipis sama dia. Coba. Ya. Ya. Ada. Tak. Berubah pak, itu berubah lagi. T, D, da. Nah, bisa tuh. Tiup ya? Dikeluarin. Keluarin ya? Ya. Nah itu. Nah, dapat. Oh gampang, gampang. Bisa mirip-mirip. Kurang kenceng pak, kurang kenceng. Nah, yang pertama pak. Nah, itu bisa langkah kaki, bisa pintu. Ya, bisa. Bus. Nah, bisa. Betul lagi. Betul lah. Nah, itu lagi bisa. Bisa itu. Goyang-goyang. Tinggal diperhalus bu. Oh dikira disedot ya, ditiup ya. Udah, jadi selesai. Suara yang keren itu ya. Baik, gitu dulu bunda ya. Saya ulas lagi materi tadi. Pertama buka dulu mindset kita bahwa kita bukan pendongeng yang seperti itu. Jangan mati-matian gitu. Kemudian gunakan alur yang sederhana sekali dalam bercerita yang menarik. Pastikan materi cerita tersebut lurus aja kalau buat anak TK. Jadi jangan belok-belok gitu ya. Apalagi tadi tuh? Saya lupa. Jangan belok-belok gimana? Kan ada yang dibelokin dulu pak, misalnya gini, cerita nih seharusnya nih alurnya adalah ayam nolongin sapi, tiba-tiba ayam mandi dulu, nah itu belok dulu, maksudnya lari dulu gitu, kemana dulu gitu kan, seharusnya kan bisa jadi lurus gitu, cabangin dulu gitu. Kalau bapak ngapa tulis ya? Kalau saya pakai bahasa yang kayak gini misalnya, jadi belok dulu gitu tuh alurnya. Paling itu doang, sama dalam karakter ekspresi ya di tiap-tiap cerita itu ekspresinya di PR deh sama bogor aja. Oh ini yang ngejarnya nggak apa-apa, teater jadi jangan saya Ya, siap Dian. ya itu dia ya. Terserah dia diatur ya teman-temannya ya. Berarti ayo. Itu aja. Mohon maaf saya sebenarnya pengen lama, cuman pada Allah ada dua dulu, jadi akhirnya biasanya masih gini doang. Kalau ada pertanyaan satu atau dua boleh saya coba jawab ya. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum selesai Pak Iwan, ada yang mau ditanyakan lagi ya? Tidak.